cyane cyane ahandi igarukira nko muri Afurika ku mugabane wacu. Leta zunze ubumwe za Amerika ifite ahantu henshi ibigo bya gisirikare mu bihugu bitandukanye birenze kimwe kandi ibisirikare bikomeye. Ngira ngo ibyo ngibyo kuba wazana ibisirikare muri Afurika nta kamaro bitumariye nk'Abanyafurika, ahubwo icyakabaye kirebwaho aho kugira ngo ushyire imbaraga mu gisirikare hano ku mugabane wacu wa Afurika, wakabaye wita cyane ku kijyanye n'imibereho myiza y'abaturage, ukareba ngo ese umuturage wa Afurika turacyakennye, turacyafite ikibazo mu bikorwa remezo, turacyafite ibibazo mu ikoranabuhanga. Urashora mu gisirikare urabaha intwaro ziremereye, bararasana, baricana, benshi baraba impunzi, abandi barajya mu nkambi bicirweyo n'inzara. Twagiye turabibona muri Afurika mu bihugu byacu. Afurika yarakangutse, ntitwakomeza kwemera ko umuntu adutegeka kabone niyo yaba ari umunyamerika. Dufite ishema ryacu n'agaciro kacu kandi turashaka kwirwanirira. Niba haruje kuduha amategeko akivanga mu mikorere yacu, birumvikana ko tutazabasha gukorana nawe. There's a lot of agreements set aside and put together. Hari amasezerano menshi yasinywe agashyirwa ku ruhande. Twe nk'Abanyakenya dukeneye ko ayo masezerano ashyirwa mu ngiro. Ayo masezerano yarimo nk'ajyanye n'umutekano, ay'imihindagurikire y'ibihe, demokarasi, iterambere ndetse n'ay'imfashanyo. Rero turashaka ko yose ashyirwa mu ngiro ndetse n'ubufasha bwuzuye bwa Amerika. Urabizi muri Kenya dufite ibibazo byinshi by'umutekano kandi dufite n'ibibazo bijyanye n'iterabwoba. Dukeneye rero ubufatanye bwagutse ndetse n'uko ayo masezerano yasinywe ashyirwa mu bikorwa. Dufite ibihamya bihagije ko tudakwiye kugira icyo twitega kizava mu matora yo muri Amerika no mu baturage ba Amerika. Bose bari mu bwato bumwe. Amerika ni igihugu cy'abantu bo mu moko menshi n'abo mu mabara y'uruhu anyuranye. Isi yose niyo yubatse Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko abirabura. Ariko nta politike yihariye cyangwa se nibura ukwiyemeza kwihariye kwa Amerika ku bijyanye na Afurika.